Japan gi angang ma landa soi landa sokpa asida ahan mayam na tonaba landa Japan gi angang ma soi lan phambadu da masida yekna bagi lanni aduna hai nangdi adu yamna soklaga adu kanna soklaga karigi da mukto kaptri banu angang aina hangbada angang dur khumlei haibadu ai kapoi aina kaplabadi ai yekna sing na isi soli ai izati bu soli aina khanki gani maduna ai kapoi haiki maram maduna mahiroi singna Lampak ama karam na semgani hai base laikai dagi yum dagi yamadi school dagi college dagi khanba hautra badi apabalega ama hai base alang dagi yatiya dagi tarakada banati hai base mangdaleng sing ba Mahairoi sing khak kaw bi no hai base tamdani mangdaleng sing ba Mahairoi sing da ai wari sana bo hona jage maram di wa sang na base tabu yam wa bani ai kusu khangi adubo nakoina khangbi gedabadi laibaki chiraba tanja dadi mioi basing na laibaki da thawai pawa ka thoklaga ai khona wari khara sanaba Semena karena khalaga phamba ho ngamlak trabdi laiba adu karana gangani haibse akoi ishan ishadang sisini wahang moina Mahairoi sing da hangjaning badi ngasigi mangda iribo banner asida iri akoi ki Tunglamchat Kallasi Tunglamchat haibse future ro past lo future ama ki mai lepti haibadi ngasi akoi kari tawri haibse maru oi dabro maram maduna ngasi mafam masida akhona wana khangliba nuksada lepliba se Eikhoigi Tunglamchat adugi damaktani Eikhoigi mirol singdugi damaktani karigumba Eikhoina ngasi urum thira leirabadi Eikhoigi tungi mirol na matam chupda nuksada lefogani haibase nakhoi ningsingo karigumba matam dai khona tajai madudi hayeng rally lei hayeng meeting lei hairabadi school college kharadi suti thadok tabusnatti madugumba culture madugumba wakhalwan adu leirabadi Eikhoigi laipa asi karamna Tunglamchat ama semlam gani haibase yamna nongnang pham thoktabro Eikhoibo thoiko maram maduna aina Mahairoi sing da haijani han request tawjani maram di isagi national character isagi izati gi yaduma image Apunba gi sakta mama khansi semlam si hairabudi Eikhoi chaning ta batai amana haiba tana batai Eikhoi mob culture thadok batai Apunba Manipur amoina matam sangna lakhriba Manipuri haibase Eikhoi kaido wada kawfum thokte history without facts is pointless history without facts is pointless and facts without historian is meaningless haizabadi masi car haiba historian asina hairam bani pass haiba se haukraba asigo posak amanate pass haiba se kugi memory da ai ningsing bada matam chupada hinga laiba aduga Tunglamchat sen bada khwaidigi chawba kaira oiba adugumba phiba mamani haiba se Mahairoi sing kawbigano maram maduna haijaningi there is a continuous dialogue between the past and the present, and therefore a correct and accurate interpretation of history is very, very important. Past amasung present anigi marakta tattana dialogue tone wari shane maram maduna Eikhoi ngasigi khunai gi thaudang di karino haiba matamda past amasung present anigi marakta tattana thokliba dialogue asibo marik chumba wakhalon amana wahanthok pibadu khwaidigi maroi bai khogi thaudangni haibisini adubo masigi horakpham singi manungda khwaidigi chawba horakpham ji ngasai karino haibada akhogi manglam chatki likram sing akhogi history gi akhogi past ki adugumba resources mayam legacy mayam ase atam nana muthat na honrakpa adugumba kanglu khoregi thabak hena kanna tholopani haibase ngasi khanbiu nainabiu masigi maram di karigino haiba matamda Anglo Cookie War haibagi narrative 1990 ga adwaida tholokpa ngasi dini chahi kuncha manga muki mamang da thokpa horakpa aduga Manipur gumba Asia gi lamdamda masagi laingak masagi constitution masagi territory laizaramba adugumba Manipur gumba leiba asi leiramde haina haikpa ngamba adugumba makhal gi fabricated oba history iba ngamba kanglup ki adugumba larik laisu haizabani haiba miyoi sing tholakpadigi matam sangna nusi chanana larik laba adugumba Manipuri kanglup singi maraktab sing chep thai amasu khanadabe macha oi haiba se khangani maram maduna mangdaleng sing biriba Mahairoi sing de appeal tawjani adongi haukraba matam nainabiu amadi ngasi adongi haukraba matam sing adubo miyam na lan ohonna bhonaba thugaina bhonaba matam da ngasi gi punsirol da karam bachai thing pige haibagi adi relationship to Mahairoi sing ngasi nainaba horabadi ngasi deina chahi mari manga tara gi matungda adom su Manipur gi puari amadi ishab wasakang mi moigari
adu oirabadi Manipur su khumang chaukhatpa amadi malem gi mini kai khumnaba lepa oiba ngambani haiba sini mangda lengsiba Maheiroisinggi na haijani madudi Manipur hariba lepa ase masagi constitution ikhrena ngasai hai 1947 masagi laingak democratic election tawduna ngarang hariba October gi tang tara nipam 1948 ta masagi assembly phamki madugi assembly phamba Meepham maduda Manipur gi maharaja na lauthoki madudi Manipur gi pak chawba se kilo square mile lising nipan ga chatruk ka yankhaini amasung kabo beligi lising tare yawi haibadi 8,650 square miles Manipur and also 7,000 square miles of the Kabo Valley haibasi Manipur gi ning thawna 18 October gi maki wa ngang bod haiki hairiba 18 October adugi Meepham dugi speaker adu kanana oi paite kuki macha mana oi madu oirabadi Manipur masagi territory leram de hane laurbe chumru landro adu khangse maram maduna history bu lan uhannaba thabak se kaidong oido mai pak oi maram di history lan uhannaba lan ina bu honre bu matam ki khonglei na su soina mai chi bu pigani malem bi miang gi mang du suma koi kai ban ban tan kari su phangloi. Good afternoon everyone. Ihan han bakta Maheiroi LUP-6 amadi mang daling sin biriba na oiba Maheiroi khudimok koi re kai khumna bu cheri Manipur kan badana khoi gi thawdang Manglam Chatasu Yamna Chawrami, Nasisu Yamna Chawi, Aduga Tunglam Chatasu Yamna Chawgani, Habisina Yaning Bra. Maramaduna, Eikhoigi Manipur can see Haibo Wakalo Nadudangasi, Pulli Banatro. Adu Erabadi, Eikhoina, Karam Haidangasi, Kanani University Yawi Habise, Yamnamang Baru Ebro the Bra. Maramaduna, Mountain Sing Piripa Maheiroisinggi, AMSU, CC School Tamjarakpa, CC School Secretary or Maheiroisinggi. Aduna. Nakoi miyam ubada matam maduna satra ama waina aina satra gi hauda yawjarak padu ningsingi maram maduna tinbiriba Maheiroisinggi na mareng bareng chatpagi mawng asi lepiu maramdi Manipur gi Tunglamchat amadi Manglamchat anigi maru oiba khangminasi hairabadi aikhoi nuksa asidang haktang warabasu wana khangminaduna Manipur kandaba yadi haiba wakhalonduda aikhoina Manglamchatta amasung Tunglamchatta kari ohogani oirakani haiba punmasi ko wakhalondu Kanamina Bama Matota Habudum Tamzige. Warriasi Hobada in Hizening Basi, Japan gi Angama Land the Soi, Land the Sopa Asida, Anmayam Tonaba Landa, Japan gi Angama Soi, Land Pamada Masida, Yegnabagi Lani Aduna Hai, Nandi Adu Yam the Soklaga, Adukan the Soklaga, Kariki the Moto Cup Tribanoanga and Hangbadanga Kumley Habado. I Kapway, I in a cup labadi. I never sing I solely I exactly solely I can't gani Maduna Kapoi Haiki Madugi Taunado Madugi Hai Singly Pokumado, Nakoi the Chuchen Pamtoi, Eikhoigi the Chuchen Pamtoi Habse, Nakoi Kaubigano. I never see microphone see Nuksharon the Kari took Cherabisi Maramdi, Nakona Wana Kang Badu Sharma Aishu Habado, couldn't have been the microphone see Nuksharon. Aina nungnangze maramdi classroom the pamliba Maheiroisinggi na Lampak ta kari thonglebage haibasi ningai dana phamdokuna leirabadi nahaki school ki building chakhalapada nahaksu yawkhigani haibase kaidong adusu kauganu maramaduna aiha oja moina mangdaleng sin biriba Maheiroi kyabu pubirei bai kai khumna jari ba school ki college ki oja pungnamak aina kokno nei kai khumna bo chei tawdabu ai classroom ma sumna tagi Like the people pot Kadam Tamnabanate, classroom to Lebaki, what he Kanagadabani, Karamaleba, Karamalanga, Palm, Hypese. I could announce in the Kanaway Kudong Java, Pigatabani Hypese, a jet walker was asking a jet from Toy. Madam Maduna Maheiroisinggi na, Lampak Amakaram the Semgani Hypese, Laika the Yum the Yamadi School, College the Kanda Hotrabadi. Apabalega ama haibase malang dagi yati adagi tarakada banati haibase mangdaleng sin Maheiroisinggi khak kaubigano haibase tamjani mangdaleng sin Maheiroisinggi da ai wari sana bohona jage maramdi wa sana ngang bose tabu yamna wabani ekhusu khangi adubo nakhoina khangbi gedabadi laibaki chiraba tanja dadi mioi basingna laibaki da thawai pawa kathoklaga aikhoina wari khara sana ba Semena Karnak Halaga Pambo, the Namatrabdi, Laba Adukarana, Gani Habise, I call Ishan Shadam Sicily. Madam Maduna, Maning Long the Makaram Tang with the Libiriba Maheiroisinggi,
mang the lengthing Mahairoi sing Eikhoigi Pune Wakalon Taminaduna Laipa Asikan Bada Mahiroi Kunai Eikhoina Tungi Mirola or Kadobini Tunglamchat Ama Kuna Sem Kadobini have said Kaidom where the Sumasi Mapam City and Kasu Kobigano. I never see my amda Waham when Maheiroising the Hansen Badi Nasiki Mang the Iri banner as the Iri Eikhoigi Tunglamchat Kallasi Tunglamchat has the future or past law. Future ama di may lep di hire badi ngasi ekhona kari tawri haibasi maru oi the bro maram maduna ngasi mafam masida ekhona wana khangliba nuksa de lep liba se Eikhoigi Tunglamchat adugi damaktani Eikhoigi mirol singdugi damaktani karigumba Eikhoina ngasi urum thiraga leirabadi Eikhoigi tungi mirol na matam chupda nuksa de lefogani haibase nakhoi ningsingo aina haini Eikhoigi numit chap yung matam da ngasi leipaki wari khanariba Eikhoigi ngasai ngan na hawat kre adubu ngan na yaka khrabasu ngan na phamung de hawala khrabasu school college karabasu Eikhoigi ayam badi makeup thokri haina ide thamja hai saningi aduna Maheiroising amadi leipaki miyam da ina pausen ning badi makeup thokpa hai basiga tum hawat pa hai ba ni se khena balai hai base kai dum su kawbigano Adom tum hawat lambadiya ai soba lambaya adu boy haksu adom su makeup tholam dabadiya maramdi Eikhoigi reality dagi Eikhoigi punsi rol gi honglok liba safu chaitheng mayam dagi nathai na chatba honna bana yam boy na tawi maram maduna laipak sida achumba putok bada yam na wana thoi kari huma matam dai khona tajai madudi hayeng rally lei hayeng meeting lei hairabudi school college kharadi suti thadok tabus natti Madugumba culture, Madugumba Wakalwan Adu Lairabadi, Eikhoigi Laipa Asi Karam the Tunglamchat Semnum Gani Haibase, Yam the Nungnam talked about Eikhoigo, Toiko, Madam Maduna, Aina Maheiroising the Haiseningi, Han request of the Ni, Madam the Ishagi national character, Isagi Izatigi Yaduma image, Apunba Sakta Mama Kansi, Semnum Si Hairabadi, Eikhoigi Chaning Tabatai, Amana Haibat Tana Batai. Eikhoigi mob culture thadok patai Apunba Manipur amo ina matam sang lakraba Manipuri haibase Eikhoigi kai dong ka phum thokte matang asida aina mayam da haizening bo wafam amalai Eikhoigi ahlaman singna Manglamchat amasung Tunglamchat amasung ngasi hariba ahum masigi akak da mari adu da thabakan siramni haina lobiyai mayamda aina haizening badi Eikhoigi Manglamchat ta Eikhoina chahi taret khuntak badi ningkha tamkhiba amadi British loilam di Eikhoina man baka tamhoba Eikho tumlaga hiplaga ningai dana lega tawkhiba matanate Eikhoigi ahallaman singna honna biramba Apunba gi pangal adu ohelakhi bani haibase Eikhoigi ngasi mirona kawfam thokte maram aduna tinbiriba Maheiroising da ina tensil lakpada haini madudi history without facts is pointless. History without facts is pointless, and facts without historian is meaningless. Haizabadi, Masi E.H. Carr, Haidaba historian, as in Hairambani, Masi Adom na Yum the Halabakanda, Lari Amakan Pabiai, Madadi, what is history? What is history? I go give past Karino, past Haibase Haukraba, Asigo Postak Amanate. Past haibase kugi memory da Eikhoigi ningsing bada matam chupada hingaga leiba aduga Tunglamchat sen bada khwaidigi chawba kaira oiba adugumba phiba mamani haibase Maheiroising na kawbigano maram maduna haizeningi E.H. Carr na hayasumna there is a continuous dialogue between the past and the present, and therefore a correct and accurate interpretation of history is very, very important. Past amasung present anigi marakta tattana dialogue tone wari shane maram maduna Eikhoigi ngasigi khunai gi thaudang di karino haiba matamda past amasung present anigi marakta tattana thokliba dialogue asibo marik chumba wakhalon amana wahanthok pi badu khwaidigi maroi ba Eikhoigi thaudang ni haibasini ngasigi piriba hiram masida
mari lainabana ina history abu kuina karamna haukiba matam boy kuina karamna yengani amasung ngasi hariba matam masida aikoina haukraba matam manglam chat amasung ngasi anisi tuna yenglaga tungda lakadba tunglam chat ado aikoigi mirol sige karamna samlam gani haibase ngasi apunba manipur khunai thada bai khoigi di achaw thodang ni haibasini aina haizani maduni ngasi ngarang newspaper da yaw ba mayam thengna biram biai thengna bitrabadi horen yum di yengbiu newspaper sing da asumna newspaper sing report over ngasi thengna jai ngarang thengna jai madudi more da manipur gi police commando sing hannaba honaba amadi more da micham sing hannaba gi wafam lakpada more gi kuki inpi ne yadre maram maduna chatpa yadre hai ngasai ki nota panpi khiba aikhoi gi iram dam dai khoina kadai re chachegani kadai leijagani haina aduma ain gi mieng dagi suyaba aikhoi gi manglam chat suyaba manipur gi apunbo khal londu da su aikhoi gi hak leijaba phibam mase kairak pasida nungnang ba phawi manipur gi miam na kadai da karam hom da leigedagi haibase kuki inpi more gi yaba lawki gadra haibase anga ba phawi haibatai maram masina aina manipur gi tinbiriba yamna masing yamlaba mahiroi sing amadi mangdaling sin bilba oza sing mari amadi chatra naharol luching sing punamakta hangachan bari karino haiba matamda aikhoi afaba tunglam chat ama semlasi haiba tarabadi aikhoi gi ibong dagi hauraga aikhoi school college dagi hauraga aikhoi nomai hingliba punsirolda tungi mirol na manipur gi karamna oyogani haibo khalona se isagi wakhal da fawba ngamdrabadi madudi tungi manipur adudi yamna kiningai oiba saktam ama oigani haibase ai thamjani loisilakpada ina haining base ngasi manipur da purupani gi marakta muknaba thokpa si mayam hena khangbire mangda lengsin bira mahiroi sing na hena khangbi mangda tinbiriba ahlaman punaba loina khangbire ngantani adubo masigi horokpham singi manungda khwaidagi chawa horokpham ji ngasai karino haibada akhoi manglam chatki likram sing akhoi history gi akhoi past ki adugumba resources mayam legacy mayam ase atam nana mothat na honrakpa adugumba kanglu khoregi thabak hena kanna tholopani haibase ngasi khanbiu nainabiu masigi maramdi karigino haiba matamda anglo kuki war haibagi narrative 1990 ga adwaida tholoppa ngasi dini chahi kunthra manga muki mamang da thokpa horakpa aduga manipur gumba asia gi lamdam da masagi langa masagi constitution masagi territory leizaramba adugumba manipur gumba leiba asi leiramde haina hairikpa ngamba adugumba makhalgi fabricated oba history iba ngamba kanglup ki adugumba larik laisu haizabani haiba miyoi sing tholakpadagi matam sangna nungsi chanana lairak-laba adugumba manipuri kanglup singi maraktab sing chep thai amasu khanadabe macha oi haiba se khangani maram aduna mangdaleng sinbiriba maheiroisingde appeal tawjari adongi haukraba matam nainabiu amadi ngasi adongi haukraba matam sing adubo miyamna lan ohonna bhonaba thugaina bhonra ko matamda ngasi gi punsirol da karam bachaiting pige haibagi adi relationship to maheiroising ngasi nainaba horabadi ngasi deina chahi mari manga tara gi matungda adom su manipur gi puwari amadi ishab wasakang mi moigari adu oirabadi manipur su khumang chaukhatpa amadi malam gi mini kai khumnaba lepa oiba ngambari haiba sini mangdaleng siba maheiroising deina haizani madudi manipur hariba lepa ase masagi constitution ikhrena sai hai 1947 masagi lenga democratic election tawduna ngarang hariba october gi tang tara ga nipam 1948 ta masagi assembly phamki madugi assembly phamba Meepham maduda manipur gi maharaja na lauthoki madudi manipur gi pak chawba se kilo square mile lising nipan ga chatruk ga yankhaini amasung kabo beligi lising tare yawi haibadi 8,650 square miles Manipur and also 7,000 square miles of the Kabo Valley. Haibase Manipur gining Tona 18 October gi maki wangang with haiki hairiba 18 October adugi Meepham dugi speaker adu kanana oi paite kuki macha mana oi madu oirabadi Manipur masagi territory leram de hane laurbe chumru landro adu khangse maram madana history bu lan uhannaba thabak se kaidong oido mai pak oi maram di history lan uhannaba lan ina bu honre bodo matam ge khonglei na su soina mai chi bu pigani malang ge miang ge mang du suma koi kai ban nang banatna kari su phangloi
हाइबो पोनवासी थमनी लोइसिलपुदा इन महिरोइसिंग हंगनिंग बासी मियोबी खुनाई की वारी अखोई हम नैनरे नखोई क्लास 10 9 11 12 तब हम दरगनी नखोई फ्रेंच रेवोल्यूशन की वारी तारंगनी अमेरिकन रेवोल्यूशन की वारी तारंगनी इंडियन इंडिपेंडेंस की वारी तारंगनी हाइरिबा निंग तंबा सिंग सिगो अखोइना अकनबा साफु होनदना फंगिब्रो हंगिदेको मरम मदुना महिरोइसिंग नखोई की थौदांग चावी अखोई मणिपुर से याम अरुबो फिउम दलै अदना युम दा हल्ला मतुंदा लैपाक सिगी दमुक्ता कोइना करी तौबा याबगे अमदी classroom da imung da amadi college da university da amadi mafam asidasu karam lebak ki apaw hang hang mathau tai aduga lepak sigi damukta Apunba Manipur chingmi tami tribal non tribal meti pangal purma kun lebinabya Manipur ma hanasu wairami aduga anu bachangsil ko mioi singna adugi saktam bu thugai da honar poda kaido mo da kun le yawa moi haiba fire podo adom na yum da hande ngasi mafam bas da ware piu aduga Manipur gi damakte le piu tunglamchat Kallasi haiba thamjaraga puna mo kai kumjeri thank you